Lmuhim, lmuḍuɛ amezwaru, tuɣa xseɣ ad bdiɣ s ijjen d ameẓyan, walakin maḥend ɛad dayen cwayt n jjehd, ad nkumasi s ijjen lmuḍuɛ d ameqqran, bac ḥetta iwdan yuḥran ixeṣṣen ad ṭṭsen, ad ṭṭsen ddunya hanya. Lmuḍuɛ-a wa, yemken mara nekkes semma lmuḍuɛ n tiqebbar n Arrif nhar-a, yeɛni zemmax ad awem-iniɣ labud a xas d-nessiwer x aytmatneɣ Izennayen. Lmuḍuɛ-a wa amezwaru, ṣṣaraḥa, ggiɣ-as isem muḍa n warfaɛ ubandu amuɣrabi. S taɛrabt, ad nini موضة رفع العلم المغربي. Iqqa, semma nix neqqa di lmuḍuɛ-a wa, min itbanan ɣa umeggaru aytma d yessma, huwa bandu amuɣrabi tuɣa wa yeǧǧin wa t-ssinen ura d imuɣrabiyen, yedwer di ijj n muḍa marra kessint g ujenna. Matalan, mara tirar d tcamma, qqaren-ac a tisi d bandu n Lmeɣrib. Cu tarbeḥ d rkas, tisi d lbuṭula, mimma teggid di lɛalam. Mara tɣennajed, qqaren-ac ixeṣṣa a tisi d bandu n liḥtilal lyuṭi. Mara teggid vidéo clip d ameẓyan, ad tesbined bandu n lyuṭi n lmuḥtel amuɣrabi. Mara teggid tedwina di lFacebook, sbeyyanen-d bandu n liḥtilal amuɣrabi. Mara teffɣed di Instagram, ad tesbined bandu n liḥtilal amuɣrabi. Di TikTok, di YouTube, idan, mani ma, bixulaṣa. Ma isemma tarid aɣembub-nnec, temsagaḍ ig ubandu niɣ taɛeǧǧant n liḥtilal amuɣrabi i iṣenneɛ ljiniral lyuṭi المقيم العام الفرنسي بين قوسين di ddewla-nni بين قوسين umi qqaren Lmeɣrib. Ar ijjen ddaraja yewweḍ semma, bac as ɣa nini akettan-a nix aciḍaḍ-a wa muqeddes. Ktar ḥetta zi Lmeɣrib. Ar ijjen ddaraja mamec yenna ijjen tawmat-inu, yenna-c, xmi qqaren semma lɛeyyaca الله الوطن الملك, iqqar-ac qa lwaṭan lmeqṣud danita huwa d bandu n Lmeɣrib. Muhim, anaya ssnex illa tlaḥḍem-t marra, teẓrim-t marra, wa yeǧǧi bu ca n ḥajet n jdid. Mani ma teɣzad, tafed dinni bandu n Lmeɣrib. Waxxa. Aseqsi i xef bniɣ semma lmuḍuɛ-a wa min yeɛna, mant lɛalaqa i ɣas ɣa wawar ay d-nniɣ rexxu ig Arrif? Wac aṣlan ɣas lɛalaqa ig Arrif nix wa ɣas ca? Ljawab, aseqsi d wa, ljawab qqaɣ dayes: naɛam, ɣas lɛalaqa mubacira ig Arrif d ubandu n ljumhuriya rrifiya. Maɣar? Lianna lmulaḥaḍ anna bandu-ya wa ixef xṣan semma igerwan d imeqqranen bac a t-weḍḍan, wa d-itbin, wa t-ẓarren ca, ila axirih. Yewweḍ ubandu-ya wa, semma igga ijjen lɣezwa, ra di lɛalam liftiraḍi, lFacebook, YouTube, Instagram, mamec as qqaren TikTok, ila axirih, ra di lwaqiɛ. U yakfi anna lɛalam-a wa yemmiksi di jamiɛ dduwal lurubiya. Wa din teǧǧi ca n ddula urubiya wa dayes yemmiksi lɛalam n ljumhuriya rrifiya. Walakin fi lmuqabil, ntaf lɛalam n liḥtilal amuɣrabi wa yemmisi ca, u ḥetta mara yemmisi, itmeksi s lmuqabil d dduɣuṭat, semma, walakin ka irifiyen umi isin bandu-ya wa di lɛalam ikmer, isin-t bra dduɣuṭat, bra tmenyat, bra yagra. Isin-t lianna twaran dayes, itmettel-iten. D bandu-nsen, d ijj n wagra-nsen, Yawɛed ɣasen awani 100 sna zeg wami t-iweḍḍa listiɛmar ameɣrabi d ufransis d uspanyu. Waxxa. Idan min zemmax ad inix, bandu-ya a waytma, mec qqaren waɛraben, انتشر كالهشيم. انتشر, ij linticar axmi tekka tmessi di l'essence. Idan lihtimam awa, lihtimam n Arrif nix urifi s ubandu n rejdud-nsen, yaẓem tiṭṭawin irifiyen bac ad awḍen ad ktacfen annahum nitni irifiyen ayina, qa ɣasen ij ubandu-nsen. Manaya tuɣa wa t-nessin ca ɣa umezwaru. Nec umi d-kkax d ameẓyan ad ssiwrex x yixef-inu, tuɣa wa ssinex ca illa Arrif qa ɣas ljumhuriya, Arrif ɣas bandu, Arrif igga lḥukuma, Arrif igga ddula, Arrif igga ddustur, Arrif igga lɛumla tin ɛacin qqaren-as rrifan. Manaya wa t-ssinex ca, ura kenniw wa t-tessinem ca. Lianna manaya isɛeddun-t-id lwalidin i tarwa-nsen, cci lwalidin-nnex wa ɣ-t-sseɛdun ca. Lwalidin-nnex ssekn-ax arefqi, inna-c ad tɣad semma, Ǧuḥ Lmeḥfuḍ, helken-ax s uɛmud di tmzidawin, issek-ac ɣa uɣab, issɣar-ac taɛrabt ixariqen marra, d manaya i ɣ-d-ɛemmaren di reɛqer. Bnadem imeɣɣar deg ixariqen. Walakin lḥemdu lillah, mamec nnix aǧinna, min iqqim bnadem imeɣɣar mara ɣas tiṭṭawin semma lbaṣira-nnes taẓem, iqqa yarezzu ɛla lhamic, waǧi bu ad as-tegged winat-nni teggen i usaɛdun iggwa illa mani s tessuyu, ad lla. Bnadem izemma ad yarzu zɣas, ad semma ad iffeɣ abrid-nni c-igga uḥewwas lmusteɛmir, tzemma d cek ad teṭṭfeḍ abrid nneɣni, bray abrid-nni i d ac-igga netta. Idan aytma d yessma, nnix anna irifiyen ad ktacfen illa tuɣa ɣasen ij ubandu, qqaren-as bandu ljumhuriya d wa. U madam irifiyen-a uwḍen ad ssnen belli nitni tuɣa ɣasen ij ubandu, idan ixs ad yini automatique illa tuɣa ɣasen lwaṭan. Lianna bandu qa itmettal lwaṭan. Xmi teqqad ij n bandu, xmi teqqad ij n le drapeau, automatique tessned cek illa drapeau-nni isemma yaxuṣ ij n lbalad, ij n ddula. Idan irifiyen, umi ɣa ssnen illa tuɣa ɣasen bandu, automatique itessen illa tuɣa ɣas lwaṭan. U madam arifi yewweḍ ad issen illa tuɣa ɣas lwaṭan, min iwqɛen? Ad iktacef illa netta wa iǧǧi ca d amuɣrabi. Yeɛni manaya yusa-d s ttedrij. Ad iktacef illa ɣas bandu, xmi ɣa iktacef bandu automatique iqqar-as manaya ma tuɣa ɣari tammurt. Ad yarzu, ad yaweḍ ad issen illa tuɣa ɣas lwaṭan, xmi ɣa yaweḍ ɣa lwaṭan-nni itessen iqqar-as manaya nec ma ɣa-c d amuɣrabi, lla ma is-d-ikka lmuɣrib-a. Mamec igga yeṭṭef-ayi, yarezzu itegg. Idan umi yewweḍ issen lwaṭan, ad iktacef ad issen illa netta wa iǧǧi ca d amuɣrabi, illa Lmeɣrib isteɛmar-it. Ṣafi, iqḍa wawar, wa ad yaweḍ ad issen illa Lmuɣrib wa iǧǧi bu d lwaṭan-nnes. Idan manaya mi ixs ad yini aytma? Ṣṣeḥwa rrifiya d tacita tarifect, إضافة إلى إحياء الحس القومي الريفي. D weɛqab i ggin irifiyen ɣer rrumuz-nsen ttarixiya, xaṣṣatan bandu d ttṣawa n Mulay Muḥend. Manaya marra aytma d yessma, ixxaweḍ-as tiwriqin i lmusteɛmir amuɣrabi, i yexṣan lemlayir n tmenyat bac ad ineɣ amezruy-nnex d ddakira cceɛbiya i linsan arifi. Qa zeg wami d-nekka zi temẓi, zeg wami ɣa 5 snin, nitni tɛemmaren dayc ixariqen, aɛalawi tɛemmar dayc. Truḥed ɣer refqi txariq, truḥed ɣer lmedrasa, truḥed ɣer lidara, truḥed ɣer tilifizyun, truḥed ɣer ljarida, truḥed ɣer nnedwa, truḥed, yeɛni ma isemma tekkid, ixariqen itrewj-iten lmusteɛmir bac a x-idewwex. Maca min yewqɛen, انقلب السحر على الساحر. Nhar lmusteɛmir amuɣrabi iweḍḍa, mamec qqaren semma, أربكت حساباته. Lḥisabat-nni tuɣa igga, ɛeǧǧent, xawḍent, weḍḍant. Idan min ɣa yewqɛen? Manaya ad ijj aḥewwas amuɣrabi, ad ixaweḍ tiwriqin zi jdid, u ad inqed ما يمكن إنقاذه. Min ɣa yegg lmusteɛmir danita? Ad iltajeʼ ɣa حيل بدائية, primitives, yeɛni nta ɣa yuri iḥenjan imeẓyanen. Min ɛnant? Tmettlent في رفع العلم n الاحتلال amuɣrabi في كل مناسبة. Maɣa? Bac as-inin i urifi qa cek d amuɣrabi, ɣa-k lɛalam-nec. Qa nniɣ-awem-t-id rexxu, wenni teggen itɣennaj, ikessi bandu n Lmeɣrib, wenni iceṭṭḥen, wenni tiraren tcamma, Hulanda ɣa tessemɣar bnadem, ad tɛebba, ad tessermed, ad tarr d alɛab d ameqqran, ad injeḥ di lɛalam, ad d-yas Muḥemmed Ɛalawi, ad s-iwkec bandu, ad yisi urifi, lbyuluji, qa negga ad nessiwer x urifi byuluji, ad t-izwar. Yeɛni s tmaziɣt, sujed ifadden i bu tfaddin. Hulanda tesmeɣɣar, tɛebba, tegg-asen aɛeddis d ifadden, itas-d Muḥemmed Ɛalawi lmujrim, itaf-itt temwa, teɛder, tqeccer. Ikessi-d taɣenjact Muḥemmed Ɛalawi, ayyaw nnabi صلى الله عليه وسلم, ad yisi taɣenjact ad tt-ic. Cek a cma Hulanda, ya Liman, a Biljik, a Fransa, semɣar-it-id, secc-it, gg-as ddwa, ɛder-as tiḍarin, segged-as-tent, gg-as tisira n 46, zeyyar-as-tent mliḥ. Muḥemmed Ɛalawi, ḥafid n Sidna Nnabi, itaf-itt mmi-s n leḥram, temwa, teɛder. Twari truḥed ɣa taddart, bnadem igga marmita, iswejed-itt, itamaɛ xas, igga-s rcemmun, d rreḥruɛ, d zeɛfran, d kurci. Tudfed cek tufid marmita-nni temmaẓ. Teqqaḍ-as, yarzeq-ayi-d Ṛebbi, twari. Ṛebbi i c-d-yarzqen, wa ǧǧi ca d wenni i t-issewwen. Lmuhim, Muḥemmed Ɛalawi d manaya i s-yuqɛen. Muḥemmed Ɛalawi, nniɣ-awem qa xeddmen xas, tbarek Allah. Ɛaqet mliḥ Muḥemmed Ɛalawi. Aqa-t g ij n nnacaṭ, ikkes amnus, wa d-yari rexbar, aqa-t itbariɛ netta d Zɛiṭer aqayen, muhim, ssnem nnit, tiɣaruba, lančat, l'uṭilat, wa iwdan inni n qejjuɛ, wa sen-d-yari rexbar, inni immuten wa sen-d-yari rexbar, inni iccin rebḥar wa d-yari rexbar. Iqaber wenni ɣa yinin كلمة حق ad t-yawi ɣer ḥebs. Mara tesqaḍ, mmten ixeddɛen, wa s-tuqiɛ, wa din iǧǧi di lɛalam. Waxxa. Nniɣ, في كل مناسبة, ar ij n ddaraja idwer manaya-nni ممل. Idwer lleɛbat iḥenjan imeẓyanen. Fehmed? Teqqaḍ-as tama d ddula, ma d ikruccan, qa d ikruccan, mana d-tegga semma, mana lleɛbat iḥenjan imeẓyanen, iteggen yina umi qqan iɛalawiyen. Waxxa. Biṭṭabɛ aytma d yessma, manaya marra, mani lmustehdaf zi manaya? بطبيعة الحال, bnadem arifi. Xaṣṣatan iḥenjan ixerqen danita di Uṛuppa. Danita rekkzet xas mliḥ, rekkzet xas cwa cwa, tanu ya surif surif. Qqaɣ belli marra ttaḥerrukat ay itegg uɛalawi, ibanduten, vidéo clip, الريف المغربي، ابنة الحسيمة، الريفية المغربية، وزيد، وزيد، وزيد. Marra manaya aytma, المستهدف الوحيد والأوحد. Min yeɛna? Huma irifiyen عموما, ixenjan ixerqen da على وجه الخصوص. S uyenni d awem-neqqar di simana-nni iɛdan, rhat ig tarwa-nwem, qa yuyi-ten Muḥemmed Ɛalawi. Ixessa ad ten-d-nar, akid-sen nessiwer, ad ten-nessefhem, ad sen-nini min ɛnan. Rexxu tiwecca, yemmut Mulay Muḥend, ddikra ad t-yarḥem Sidi Ṛebbi. Nec mara ɣari tarwa-inu tnayen, tarwa-inu niɣ trata n tarwa-inu, ad ten-sɣimex ɣa ṭṭabra, ad s-inix a wradi qimet. D imeẓyanen, iqqar-ac umaziɣ, tfukt mara d tameẓyant ad tḍefseḍ ad tegd, walakin xmi ɣa yaẓeɣ, mara tḍefseḍ ad tarẓ. S tmaziɣt, aḥenjar ameẓyan tzemmad ad twejjhed mamec texsed cek. Wa t-tejja ca ad t-iwejjeh Muḥemmed Ɛalawi, qa twarid Muḥemmed Ɛalawi ma ten-itwejjeh. Ataf la caraf, la karama, la axlaq, lmuhim faq ccɣer, tuɛfnat, tessnem nitni ara ma d-nessiwer x manaya. Idan aytma, mara nec ɣari tnayen tarwa-inu, tiwecca 6 zi ccher, ad s-inix qimet a wradi. Awradi, kenniw, qqaren-awen qa d imuɣrabiyen awradi. La awradi, kenniw wa teǧǧim ca d imuɣrabiyen. Kenniw d irifiyen awradi. Min yeɛna urifi a baba? Min umi qqaren arifi? Arifi awradi, d ijjen n tmurt, ha mays tusa, as-nesseknex lxariṭa, ha mays tkemmar, ha mays tbedda, qa tamurt-a tuɣa-tt d tamurt tḥekkem weḥd-s, tuz-d Spanya g 1956, tekc-as-tt i Lmeɣrib. Aqa-yi ɛla yaqin 90% irifiyen wa yessin illa di 56 i idura Arrif n Lmeɣrib. Aqa-yi 100%. Mara nniɣ-as i urifi, zi mermi Arrif i t-iṭṭef Lmeɣrib, wa yessin. Wa irifiyen. Qa Lmeɣrib iṭṭef Arrif qa deg 1956 a irifiyen. Qa qber tuɣa wa din bu Lmeɣrib di Arrif. Qa tuɣa din jumhuriya, tuɣa din semma république, tuɣa din Aspanyu, walakin Lmeɣrib ɛemmas wa yeǧǧi di Arrif. Armi d 1956. Azut, azut. Ɣat amezruy-nwem a irifiyen. Qa yehwen ad tarzum, ad tɣam, lkutub mujud, tbarek Llah. Qa nniɣ-awem lmi'at lkutub i yuran x Ɛebdelkrim d ljumhuriya rrifiya. Wa s tespanyut, s taɛrabt, s tefransist, s tlimant, s thulandect, s tegranzect, ay luɣa uran zzayes lkutub x ljumhuriya rrifiya. Ad neɛqeb ɣer wawar ay aytma. Ad ssiwrex i tarwa-inu. As-inix a mmi qa wa, qa tuɣa iḥekkem di Arrif zeg useggas n wayefrani ɣer useggas n wayefrani. As-inix a mmi tessned Che Guevara? A yini wa Che Guevara yessen-it. Hi, mmi-c yessen Che Guevara. Qa Che Guevara a mmi, qa iruḥ ar Misra bac ad imsaga ig Mulay Muḥend, jedd-c a wa iǧǧan jedd-c d mmi-s n Arrif. Qa d wenni Che Guevara yessermed-as, wa d lustad-nnes. Mmi-c-nni ad idux. Muhim, qqaren-ac live iqeṭṭeɛ, wa ssinex ma iqeṭṭeɛ ma lla, ṣḥab Facebook. Muhim, aytmaten-nnex iɣaridan i taggwinat. Ca n yejmer ɣas nnumru-inu, ay d-yari ɣa winat, ɣa, mec as-qqaren, ay d-yari ɣa Messenger, ɣa WhatsApp-inu ɛafak, a yini ma iqeṭṭeɛ niɣ lla. La, ṣafi, ṣafi, wa iqeṭṭeɛ ca, OK. Waxxa aytma. Donc, min ɣa iweqɛen, xmi s ɣa tinid i mmi-c d ameẓyan tesmeɣɣaḍ-t-id. Teqqaḍ-as a mmi, qa wa jedd-c a wa, qa wa d jedd-c. Qa d netta i yesremden wenni umi qqaren Che Guevara a mmi. Aḥenjar-ya, min d as-tegged cek? Tegged-as ttiqa di nnefs. Ataf ɣas lhuwiya-nnes, ataf ɣas ccexṣiya-nnes, ataf issen min yeɛna iteftaxar zeg ixef-nnes, ataf wa d-itis bu Ben Ɛli nix d Abu Cayma t-sekken ɣa Misra nix ɣa Surya bac ad immed di l'irhab. Ataf wa d-itis bu Falesṭini as-tiḥca, wa d-itis bu Suri as-tiḥca, as-yini raja. Qa cek ɣari tamurt-inu. Mara ad mmtex, ad aḥeɣ ad mmtex ɣa Arrif, mayemmi ɣa mmtex ɣa Surya? Isuriyen uyuɛen-tt. Aqa-yen danita tɛicen, tḥessan tammiwin, uqsimu billah, tḥessan tammiwin marra. Wenni ccɣer-nsen wa ǧi bu d lmuckil. Tammiwin tqessasent-tent am netta am temɣart. Taccarin qeḍɛent, tifassin d tireqqaɣin ɛemmas wa yexdim. Arifi semma abuhari, iruḥ ɣa Surya ad immet. Aǧinna, ssiwrex ig ijj n učma-tnex, tenna-yi deg imezwar n tnayen, ruḥen msakin mmuten din s tnayen di Surya. Wa nniɣ-as lmi'at i yemmuten. Mri tnayen, a ddenya hanya. Wa lmi'at, lmi'at irifiyen i yemmuten. Mayemmi? Awar-a nati d as-d-nɛawed. Lianna laṣel temsaras am ssjart ɣas aẓwar. Ssjart mara ɣas aẓwar, ad iṣṣuḍ usemmiḍ ad t-yawi ammu d wammu, walakin wa zemmat iqreɛ. Walakin ṭumubil, ɣas tegged pomo ad tuyuɛ, lianna wa ɣas bu iẓuran. Idan bnadem l'aṣl-nnes ad issen ixef-nnes min yeɛna, ça veut dire ɣas izuran wa yeǧǧi wi t-ɣa-iqelɛen, wa yeǧǧi wi xas ɣa-iḥeccen, wa yeǧǧi wi xas ɣa-yiran. U mani d-ikesseb bnadem izuran-nnes? Qa izuran-nni wa d-tisen bu zeg ujenna. Qa izuran-nni d ttaqafa, d tussna. D ixarrisen, tessadafed-ten g uḥenjar di reɛqer. Qa wa yeǧǧi bu d rɛib mara cek niɣ cem tessawared i yemmi-m, teqqared-as: a mmi, niɣ a yeǧǧi, qa cem d tarifect. Qa cem ɣam lluɣa-nnem. Qa ɣam awar d arifi, qa lluɣa-ya nessawar ires awar d arif. Qa mara tessiwred a yeǧǧi ig ufasi d uɛerbati, qa wa m-ifehhem ca a yeǧǧi. A yeǧǧi, qa neccin tuɣa ɣax ddula. A yeǧǧi, qa neccin negga lḥukuma. Ad tesremded i tarwa-nnex, lianna neccin ara mi xef neccat qa rebda neqqad awar-a. Qa Yuba, nix d Ɛaziz, nix d imeddukar marra, qa wa ntɛic bu ljumhuriya rrifiya. Qa da nec umnex zzayes, umnex zzayes. Qa nec ssnex illa wa tɛicex bu ljumhuriya rrifiya. Wa nec ssnex illa wa tarwiḥex bu ɣa Arrif. Illa mara tewqeɛ ca n lmuɛjiza. Wa nec ssnex illa ad ɛicex tudert-inu tekmer da. Ad mmtex da, ad nedrex da. Walakin umi d-nessujad, umi ntegg ddesasa, umi nbenna, qa iwdan i d-igguɛ, lajyal i d-igguɛ. Amma neccin, qa manayenni wa t-nteddeɛ ca. Qa neccin yallah ntettɛmud. Nkessi tiwkra baba-tnex d yemma-tnex, mani ma yeǧǧa ca ucemkar wa yejji min wa d-inni di baba d yemma. Tehdidat, lḥayat-nnex rexxuqt muheddada. Wa tzemmar taḥed ma texsed, wa tzemmar tessiwred mamec texsed. Ca mara teṭṭef tilifun, ammu tilifun, uqsimu billah lɛaḍim. Teṭṭef tilifun, tuggdex qqaɣ-as ayya, wa qa yetɛemmar ay ḥedd. Wa zemmaɣ ḍeḥceɣ, wa zemmaɣ ssiwreɣ. Yeɛni, wa ǧǧin s wa aṭas-ayen, lḥayat-nneɣ tedwer d tamarẓagut. Tennekreb x uzeččif. Walakin manaya wa xas nendim ca. Mara yeɛqeb ttarix ɣa deffaɣ, ad ɛawdeɣ tani ana nefs min teggex ammu, mara zzman idwer ɣa deffaɣ, wellah ma ɛawdeɣ-as tani ana bikulli faxr. Wa d iriɣ faxur jiddan. Yeɛni mayemmi qqaɣ awar-a, yeɛni bac iwdan ad fehmen, ad ssnen, yenni tuɣa i d-iffeɣ ad ig ssilfi di Lḥusima, tɣir-as yucca ad ig ddula. Rexxa wa yessin ḥedd ma s-yekka. Maɣar? Lianna tuɣa wa yumin ca, tuɣa wa ɣas bu ij n xezra teggej. Tɣir-as ad ig teswiɛt di Lḥusima, nix di Nnaḍur, nix di Den Haag, nix di Paris, ṣafi qa Arrif itḥerrer. Wa ruḥ ad teṭṭseḍ a xari, ruḥ ad teṭṭseḍ. Wa ruḥ ad teṭṭseḍ a ɛemmi, ruḥ. Wa irifiyen zeg 1909 ɣer armi d 1926, nni ccaten aqaṭes. Ɛad iggi ljumhuriya. Yeɛni bac ad niri waḍḥin ig waya uya. Awar-a qqaɣ-t-id i yinni tɣiren ɛam, ɛamayen, ṣafi ad itḥerrer manaya. Wa manaya yeqseḥ ay aytma, yeqseḥ, yeqseḥ. Wa neɛni ljuhud muḍaɛafa. Wa neɛni awar ktar, ad nexdem ktar, ad nessiwer ktar, ad neg tizemmar ktar, ktar. Bac ad naweḍ ɣer lhadaf. U lhadaf-nneɣ iqseḥ. Qa neccin wa ntmenɣi ca ig uɛalawi waha. Qa tmenɣid ig uɛalawi. Qa tmenɣid ig urifi biyuluji. Qa tmenɣid ig lxawana. Qa tmenɣid ig yinni izzenzen Arrif. Wa tmenɣid semma ɛala mejmuɛa n ljabahat. Qa Sidi Ṛebbi igga daynex lbaraka waha. Qa neccin d ijjen, semma d ijjen fi'atun qalila, walakin itenṭabaq xanex min iqqar Ṛebbi: wa kam min fi'atin qalilatin ɣalabat fi'atan kabira, nix kathira. Qa wa ɣax walu, qa neqqar-it rebda, qa walu tilifizyun, walu rbankawat, walu tmenyat, walu lmacariɛ, walu ssiyasiyin, walu rriyaḍiyin, walu yinni tɣennajen, a kurci icca di Arrif. Wa mxiyya itraja ca n sebɛa ad yarweḥ. Walakin raɣma dalik, raɣma lqilla-nnex, raɣma neccin nudrus, walakin amnet-ayi. Billahi lɛaliyyi lɛaḍim. Illa aɛalawi, mamec qqaren aytmaten-nneɣ i twayiɣer, itekkes-it-id. U lmuḍuɛ-a i xawem-d ɣa kemmlex, ad awem-sfehmex mayemmi itekkes-it-id. Waxxa. Ṣafi, ad nkemmel awar min ɣa yini iḥenjan qa yeḍha. Nnix, rmexzen itegged irifiyen ixerqen danita di Uṛupa. Mayemmi? Lianna irifiyen ixerqen da, Ɣarsent tizemma ad ssuyuɛen lqaḍiyya n Arrif aṭṭas ɣer zzat. Ssawaren lluɣat mliḥ, ɣarsen imucan, nhar-a tiwecca ad imɣar manaya. Ad awen-kcex ijjen mital basiṭ. Ad ssiwrex x umedduker tawmat Ɛaziz Aynan. Ɛaziz, cḥal ɣarex da lkuttab irifiyen di Urupa? Yemken lɛacarat, rubbama lmi'at. Maci inni tarin lkutub waha, inni tarin lkutub di ṣṣaḥafa, ljara'id, lmesraḥ, wa lmi'at. Walakin mecḥar i ɣarex ssawaren x ljumhuriya rrifiya, iqqar-as i ṣṣaḥafa lɛalamiya, qa nec wa ǧǧix bu d amuɣrabi, qa nec d arifi? Mecḥar? Ṣṣaraḥa, ssnex ijj n bnadem. Huwa d Ɛaziz Aynan. Illa netta i ssnex nec, mara din ḥedd ini mayt-it. Ɛaziz Aynan weḥd-s, weḥd-s, mamec tenna ḥennayt ddni d ẓačča, yarwina Hulanda tekmer. Hulanda, Hulanda, billah illa yarwina yemma-s tekmer. Mayemmi t-yarwina? Ɛaziz iqseḥ niɣ, qa dayes meskin 2 kilu, tenna-c ḥenna dayes 2 ṣudi n yexsan. Awar d Maziɣ iqqar bnadem d ameẓyan, qqaren-as dayes 2 ṣudi n yexsan. Iwarna taḥ qeṭṭan maɛa l'asaf, wa qqimen ǧǧan. Wac imɣar d ameẓyan. Walakin mamec tensa yarwina Hulanda? Nhar-a, mkul nhar, lḥiwarat ṣṣaḥafiya, aradyu, tilifizyun, ijj n bnadem igga dayes Ṛebbi lbaraka, mayemmi? Maɣa irifi? Lianna min iqqa Ɛaziz, d awar n tidet, d rḥeqq. Wa ǧi bu Ɛaziz d lbaṭel. La, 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 linsan ɛadi. Walakin mi t-ijjin ad yarwina manaya, lianna iqqa kalimatu ḥeqq. Wa d-iqqa bu awar s tmenyat i ticca-sent-id Muḥemmed Aɛalawi. La, la, la. Wa s-d-itriɣi bu rqunsu iqqar-as ha min ɣa tinid, amec as-teggen wenni umi qqaren Belleɛli-nni d mejmuɛa icekkam n Muḥemmed Aɛalawi qqayen di Hulanda. La, la. Itegg min ɣas di reɛqer. Maci min ɣas di reɛqer, min iǧǧan deg umezruy. Iqqay amezruy s tiṭ tarifect, neutrale, muḥayida. Aqawem ɣ-zaman yewweḍ nhar-a, u nec aqa-yi ɛala yaqin ad yuyuɛ ɣer zzat aṭas tawmat Ɛaziz. 100%. Mayemmi? Lianna tuɣa din ijj n lfaraɣ d ameqqran. Lxiṭab-nnes ijja irifiyen marra texsen. Qa arifi wa itexs bu lxawana. Arifi wa itexs bu ccmayet. Arifi wa itexs bu nni taḥen ɣa Rrbaṭ x wagra ipubriyen. Wa arifi wa itexs bu yina. Wa arifi itexs pubri, ɣa tawmat Ɛaziz d pubri wa ɣas ict taddart dayes ijj n bit, ktar zzayen xdanita. Wa maɛa dalik, yewweḍ, yewweḍ. Mayemmi d-nnix awar-a, nessawar waxxa ɣax limkaniyat d timeẓyanin, walakin neqseḥ. Min zi neqseḥ? Lianna ɣax amezruy, ɣax ttarix, ɣax ccerɛiyya rrifiyya ttarixiya. Qa nec xmi tessaward, tessaward x Mulay Muḥend. Wa ma adraka ma Mulay Muḥend. Xmi tessaward x Arrif, tessaward x ljumhuriya rrifiyya. Wa ma adraka ma ljumhuriya rrifiyya. Wa mɛawanent xas arbɛa n dduwal, arbɛa. Arbɛa n dduwal d rɛeskar d ssem, ktina xs lɣazat ssamma. Ɛad ikka ad ɣeḍren ljumhuriya rrifiyya. Kenniw tessnem a irifiyen. Kenniw tessnem a irifiyen. Illa rɛeskar Mulay Muḥend tuɣa wa txeṭṭizen bu 12. Ma tessnem ta ma wa tessinem ca. Wac tessnem a irifiyen? Illa rɛeskar Mulay Muḥend tuɣa itegg arbɛa n tazart d weɣrum itaḥ ad ijahed, ma tessnemt ma wa tessinem ca. Ma tessnemt ma wa tessinem ca a irifiyen. Wac tessnem a irifiyen? Illa lwizara ljumhuriya rrifiyya tuɣa wa txeṭṭisen ca, ma tessnem illa tuɣa xeddmen baṭel ma lla? Wac tessnemt ma wa tessinem? Lwizara n ljumhuriya rrifiyya tuɣa wa txeṭṭisen, xeddmen baṭel. U inna-sen Mulay Muḥend ixessa ad xedmen baṭel. U qebren marra xedmen baṭel. Tessnemt ta ma wa tessinem ca. Qa mri d-aw qa lmarajiɛ. Qa d-aw ma xrexxu ɣa lkitab, aw-d-kksex kulci. S nnuqṭa d ṣṣefḥa, qa kulci yura. Xza rejdud-nnex mani wwḍen, min ggin, nhar a yawen, jjin ddedc imedrar, imedrar. S umi qqaren imedrar, العبيد بكل ما تحمل الكلمة من معنى. Wa cek zeɛma ay Arifi. Anect-uya n ttarix d umezruy rejdud-nnec. A tegged rrukuɛ i Muḥemmed Aɛalawi, tsemma amedrur, mmi-s n llaqit. Wac wa tsedḥid? Wac ɣak aɣembub i tsedḥan ay Arifi? Wac ɣak aɣembub i tsedḥa cek? Tẓaččid ɣa arbaṭ? Tegged-as rrukuɛ i Muḥemmed in yax uɣyur, cek tegged rrukuɛ i uɣyur d Muḥemmed Aɛalawi aɣyur in yax uɣyur? Wac twarid manaya cek normal ay Arifi? Init-ayi-d ca uɛalawi iḥeqqeq ca n ḥajet di lḥayat-nnes. Init-ayi-d ca n lmalik d aɛalawi igga ca n linjaz. Init-ayi-d ca n lmalik d aɛalawi igga ca n lmeɛraka irebḥ-it. Zeg wami ǧǧan nitni tmunen ig listiɛmar. Ssidfen-d afransis, ssidfen-d aspanyu, rxu ssidfen-d Isṛayil. Mara ufin cciṭan d yeblis ad k-ismunen bac ad sen-iḍmen lḥukm d ssulṭa. Wa Irifiyen wa d-ssidfen ḥedd Irifiyen. Wa Irifiyen uzzren ɣer lbarani, inna-s ijuma Mulay Muḥend igga tabrat i lḥukuma lisbaniya, inna-s araḥem di ttijara, tamurt n Arrif tennuẓem. Walakin lɛeskar la, wa ɣawem da bu mca. Xs ad tzenzem Maruxa d Arrusṭuy d waṭu-nni azeggaɣ, inna-s araḥem ad tzenzem, ddunya hanya, neccin d awmaten. Walakin ad tased s leṣnaḥ, wa ɣak da bu mcan di Arrif, jmeɛ ixef-nnec, jmeɛ reḥnuḍ-nnec. Wa d Mulay Muḥend, وما أدراك ما مولاي محند. G ij n liqa ṣaḥafi, g ij n jarida taspanyut, g 1923. Nhar-a tendeččem, tenfeḍḥem, tɛerram ixef-nwen. Mxeyya zzay-wem itazzer ɣer lqunsulya, itezzu afus i lqunsulya, mmi-s n tɣabect. Kenniw d iwdan kenniw. Ɣawem ccaraf, ɣawem lkarama. Mxeyya zzay-wem taɛeccant n Muḥemmed Aɛalawi, ggit ɣa tewwaḍ da di Düsseldorf. Idwer dawem liman akubar di tacmayt. Marra Düsseldorf imun, marra ggin taɛeccant n liḥtilal amuɣrabi. Mamec temsa wa teggim ɣa umezwaru? Mamec temsa rxu, igged xawem ḍḍeɣt, sidi d wum lqunsu, yak? Wa da tiḥuna da di Düsseldorf, أقسم بالله العظيم. Illa itas-d ikessi iserman d wisum d macca baṭer. Ixeddem di lqunsu. أهلا سي القنصل، أهلا، لاباس بخير؟ كي داير، لاباس يحنجان؟ هادي عما، هادي ليك، هادي لمرتك، هذا لولدك، هذا الحمارة ديالك والكلبة ديالك. كاس. Acka taḥ da Arifi, iqqar-ac iserman ssaɛa-din sekkan 7 أورو. الله أكبر. Ata qric tiɣer, muhim, وزيد وزيد. Wa itas-d uɣabi baṭer, baṭer, hadak rah lqunsu. Iqqar Arifi ixs ad iftaxar, iqqar-as akka, nhar akka nniɣ السلام عليكم i lqunsu. الله أكبر, pauvre. Ay, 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 jjent-as abrid ad iɛdu. Acenna mara sriwriw-ac yemma-c ay amedrur. Acenna mara sriwriw-ac yemma-c. Nhar-a inna السلام عليكم lqunsu. Ama tesled niɣ iqeɛɛed ig rḥiḍ. Ahi ya wlidi, jjent-as abrid. Iwa mara inna-c السلام عليكم Muḥemmed Aɛalawi, min ɣa tegged? Acyuḍ ad ḥezzant, yak? Ha weddi tfeḍḥem, tɛerram, tfeḍḥem, tɛerram semma rejdud-nwem d umezruy-nwem d tiwecca-nwem. العبيد ay semɣan مع الأسف الشديد إلا من رحم ربي. Waxxa. Awar ijebbed awar, tisaɛet teɛdu, lmuḍuɛ ad wa ikemmer, ixeṣṣa xas nkemmer ayt wadmen. Waxxa. Idan itḥawal lmexzen ad istehdef iḥenjan ixerqen g Urupa bac a sen-yini kenniw d imuɣrabiyen. ولكن انتماء مزيف ومزور. Min yeɛna ddalil? Illa lmustehdef zi manaya marra d Arifi. Wa yeǧǧi bu d amuɣrabi ura d aseḥrawi. Man ddalil i ɣak a Yuba? Qa cek, qa tessawared waha. Qa netta bandu-nni, رمز الوطن، حب الوطن من الإيمان, isseccan-asen tiḍawa-nsen. Cek teqqared qa lhadaf d Irifiyen. Ad awem-nini mayemmi d awem-neqqar lhadaf d Irifiyen, u xmi neqqar awar ntawi-t-id s ddalil wa lḥujja. Ladilla, ddalil amezwaru. Arwin-aya n bandu n Lmeɣrib d min as-yewqɛen ammu, linticar mani ma tuḥ di ǧǧa, yuṣadef umi d-iɛqeb ubandu-ya wa. Kayna wala ma kaynac? Ay Irifiyen. Nican, nix wa ǧi bu nican? Qber i lḥirak ay Irifiyen. Qber i 2016. Tuɣa din lḥemla-ya n ibanduten n Lmeɣrib mani ma truḥed? Lla. Walakin, netta yus-d lḥirak. Netta Irifiyen bdan kessin bandu n ljumhuriya rrifiya, yus-d Lmeɣrib ad iṭṭef ttawazun, lianna Irifiyen ɛeqben-as ɣer laṣel-nsen. Qa neccin ɣax laṣel d Arrif. Wanita ddalil amezwaru. Ddalil wis tnayen, belli lmustehdef d Arifi, wa yeǧǧi ra d ameɣrabi ra d aṣeḥrawi, min yeɛna. Neccin nessen illa amenɣi n Lmeɣrib d Ṣṣeḥra qa zeg 1975. Maɛlik ibanduten ay twaram imeɣrabiyen ntacaren mani ma, istehdaf zzaysen Iṣeḥrawiyen, iri yegga manaya di tmanyinat, iri yeggi di 90, iri yeggi deg 2000, iri yeggi deg 2010, iri yeggi deg 2016. Madam armi d-yusa 2016, ikad issufeɣ ibanduten, idan wa ǧi bu d Iṣeḥrawiyen d lmustehdafin. D neccin d lmustehdafin, ijumhuriyen irifiyen. U ddalil wis tlata i twarix dalil qaṭiɛ, illa itekk-it-id semma Muḥemmed Ɛalawi, min yeɛna. Yenni d-iffɣen zi reḥbes n Ṭanja. Ɛeqrem xasen yak, twarix mmuten wa ssex ma yeskin. Yenni d-iffɣen zi reḥbes n Ṭanja, nnan-ac a sidi, qa weqqɛen ij lwatiqa. Mliḥ, mezyan. Neccin nesseqsa, nenna-s, min dayes di lwatiqa-nni, lwaraqa-nni tsinyim umi d-teffɣem, iḍreq-awem d uḥewwas Ɛalawi, min dayes? Netraja min dax inin. Yeffeɣ-d ij zzaysen g ij lḥiwar, itwagga netta di nhar n ljemɛa, subḥan Llah, ṣudfa. Lḥiwar-nni itwagga di nhar n ljemɛa, di lweqt i di d-usiɣ. Qqar nhar-a din lmuɛtaqalin ssabiqin teggen live ɣer 10. Wa ǧi bu d lmuckil. Wa d ij lmuḍuɛ nneɣni. Min dasen inna ṣḥab lwaraqa ttiyatiya? Ṣḥab lwaraqa ttiyatiya, inna-s mi x-tweqqɛem, inna-s nweqqeɛ lmawqif-nwem zi ljumhuriya rrifiya. Aha. Mezyan. Xmi teqqam lwaṭan, mant lwaṭan mi x-tessawarem? Aha. Idan din tnayen lawṭan, din lwaṭan rrifi wa lwaṭan lmeɣribi. Uhu, manaya yegguɛ mliḥ. Manaya yegguɛ di refḍ, raqaɣ di plus tanyana. Yenna-s, ma lmawqif-nwem, semma zeg uqessi n Lmeɣrib, inni iɛezzun ad ggen ddula. A sidi, neccin inni wa ten-nessin. Wa inni xeddmen i Polisario d Dzayer. Idan wa d ddalil lqaṭiɛ belli lmustaɛmir ameɣrabi nhar-a itekkes-it-id wiked. Ig inni iɛezzun sbiṭar? Lla. Wenni iɛezzun adic? Lla. As-tekkec d areqquz n weɣrum ad isqeɛ. Wiked t-id-itekkes Muḥemmed Ɛalawi? Itekkes-it-id ig wenni iɛezzun lwaṭan. Ig wenni iɛezzun lḥurriya. Amma wenni iɛezzun sbiṭar, wenni wa c-d-yeɛriḍ, bqa yeṭṭef-d ɣer ṣṣbeḥ, ijmeɛ-iten marra, nḍaɛ di reḥbes 20, 30, 40, 50, 60 sna, ka Llah u baqi Llah. Min iqqimen? Yenni iɛezzun lḥurriya ɣayr mujazza'a. Idan wa d ddalil ttalit, yeqqar belli lmustehdaf zi lɛalam lmeɣrabi, ḥacakum, huma d Irifiyen. U ij n ddalil ammu d licara waha, nec ɛemmas wa zriɣ ca uṣeḥrawi zi Polisario, muwali i Lmeɣrib, d acekkam lxain n Lmeɣrib, itegg ca n vidéo clip ikessi bandu n Lmeɣrib. Mamec temsa? Walakin Arifi, Arifi biologie, ikessi bandu, itɣennaj, issenhezza taɛebbuḍt, yenna-c wenni, ikessi bandu n Lmeɣrib. Maɣa? Ṣudfa? Nɛam, waxxa. Aseqsi zi manaya marra. Mayemmi Lmuɣrib, lɛiṣaba taɛlawact, tara actu-ya n taynit i Irifiyen? Mayemmi? Wa s-tuqiɛ g Iṣeḥrawiyen, wa s-tuqiɛ g Imuɣrabiyen, maca tuqeɛ-as g Irifiyen. Mayemmi? لماذا؟ Pourquoi? Pour qué? Inna-c wenni warum? Mamec temsa? Mamec temsa aḥewwas aɛlawi yukta kurci di zéro, iqqim iɛezzu imcumen-a Irifiyen ad qqimen d Imuɣrabiyen? Mamec temsa? Nɛizz xas. Subḥan Llah. Wa zzay-x i Muḥemmed Aɛlawi, ha? Subḥan Llah. Waxxa. Ljawab basiṭ. Ljawab d ameẓyan. Mayemmi aḥewwas amuɣrabi iteṭṭef g Irifiyen ktar zi min iteṭṭef g Iṣeḥrawiyen? Ad awem-inix mayemmi. Maɣa? Minzi Iṣeḥrawiyen ixeṣṣa xasen Lmuɣrib. Iticc xasen tmenyat. Di lḥelqa-nni d-ggix x Ṣṣeḥra, tɛekrem xas, ṣṣenduq nnaqd dduli iqqa belli Lmuɣrib ixeṣṣa 1,000,000 dular i nnhar. I nnhar. Ha. Tweddṛ-anex nufi-tt. Tweddṛ-anex nufi-tt. Mayemmi lmexzen iteṭṭef di Arrif ktar di Ṣṣeḥra? Ljawab ihwen, lianna Ṣṣeḥra ixeṣṣa xas tinɛacin. Mezyan. Ṣṣeḥra istenzef dinni lemlayir n tmenyat. Mezyan. Ṣṣeḥra iteṭṭef-d dduwal di lɛalam, iticc-asen tmenyat bac ad ɛtarfen bi lmeɣribiya n Ṣṣeḥra. Mezyan. Iticc lemlayir bac ad arẓmen lqunṣuriya di Ṣṣeḥra. Mezyan. Idan min ixs ad yini manaya? Ixs ad yini Lmuɣrib ixeṣṣa tmenyat timeqqranin x Ṣṣeḥra. Maca, mara Lmuɣrib ixeṣṣa tmenyat x Ṣṣeḥra, i Arrif ixeṣṣa xas tmenyat? Mamec tennam ay Irifiyen? Wac Lmuɣrib ixeṣṣa tmenyat x Arrif? Wa ssinex, qa 5 snin, wa ssinex, 6 snin. Igga-awem din ca n lmaɛamil, ca n ccarikat, ca n lmudun siyaḥiya, niɣ ay Irifiyen? Nec wa ssinex. Maɣa Ṣṣeḥra ibna-tt, ixeṣṣa xas agra, Arrif wa dayes iggi walu? Mamec temsa? Waxxa, ad awem-inix mamec temsa. Minzi, mara Lmuɣrib ixeṣṣa tmenyat x Ṣṣeḥra, Irifiyen d nini as-iticcen tmenyat i Muḥemmed Aɛlawi. Aqqa-awem lmuckil, aqqa-awem mani yeǧǧa. Aqqa-awem amxumber. Aqqa-awem lmuckil nufi-t. Wa tweddṛ-anex nufi-t. Ṣṣeḥra ixeṣṣa xasen, isxeqq-as ssnadeq, itas-d Urifi ahebbuj, itɛemmar-as ssnadeq. Ha. Rexxu, ad tessnem ay Irifiyen, mayemmi dawem iṭṭef Uɛalawi. Qa waǧi bu tɛizzem xas, lla, lla. Lla uma lla, lla. Wa tɣebbam-as tinɛacin ay Irifiyen. Wa tɛemmam-as lbankawat ay Irifiyen. Wa tessadafem-as lmalayir n luruhat ay Irifiyen. Qa tessned min iruḥen zi Arrif, ma ɛafwan, zi Uruppa niɣ? Wa lemlayir, lemlayir, lemlayir. Wa lemlayir n tenɛacin i tessidfem ay Irifiyen ɣer Lmuɣrib, ɛafwan, ay Irifiyen n Uruppa ɣer Muḥemmed Aɛalawi. Min istafed Arrif s tmenyat-nni ay Irifiyen? Wa ɣawem ra d sbiṭar amyudan ay Irifiyen. Wa Driwec d lɛaṣima, semma d lɛamala, wa ɣas sbiṭar ay Irifiyen. Wa ɣawem lfariq n tcammayt irawi s waḥit ay Irifiyen. Wa ɣawem ijj n lmeɛmel isxeddam iwdan ay Irifiyen. Wa ɣawem ijj n ljamiɛa mutakamila mutaɛaddid ttaxaṣṣuṣat ay Irifiyen. Wa ɣawem ijj n ḥajet, wa ɣawem teǧǧi. Wa ɣa ṣṣeḥra, wa tegged ijj n ddura ɣa Ddaxla, ɣa Leɛyun. Aw cegg tama Semquddat a Irifiyen, ɣawem tiṭṭawin, mara twaram, mara wa twirim g Menwaḍa, ahwa ɣa Ddaxla, gaɛed ɣa Nnaḍur. Ruḥ ɣa Leɛyun, gaɛed ɣa Lḥusima, ɣza, ɣza. Aqawem a yemmi, aqawem a yemmi. Aqawem a yemmi, aḥewwas ameɣrabi iṭṭef dayum qada ticmas tinɛacin. Wa txeddmed ɛamimun, tɣimid da s jjuɛ. Wa tɣimid da s fad. Wa tegged win tamǧas qqan zzebda, tḥennaced i uɣrum-nni iqessen. Bac a taruḥed di ccher n 7 a tisid 20, 30 alef uru. Wa c-tṣewwer a Irifiyen mecḥal n rbankawat i dayes di Arrif. Wa tazaɣin, wa ɣas ura d ijj n ḥajet dayes trata n bankawat. Inay-d ijj n lminṭaqa, ijj n ddca, ijj n lqarya di Arrif, wa dayes rbankawat. Icten, icten. Init-ay-d a Yuba, qa din ijj n wemcan di Arrif, wa dayes bu rbanka. Mamec as temsa? Mamec as temsa rbankawat-a, anect-uya, a Irifiyen? Min iweqɛen ammu, a Irifiyen? Anect-uya ɣawem tmenyat, ma is dawem tekkent a Irifiyen? Wa tawriqt n ṭṭiyara a Irifiyen ɣa Fas tsekka 100 uru, ɣa Nnaḍur tsekka 500 uru a Irifiyen. Wa manaya tẓarremt, twaramt a Irifiyen. Wa Fas d Arbaṭ d Merrakec, wa tsekka 100 uru, a di Arrif taweḍ 700, 800 uru di ccher n 7 a Irifiyen. Wac kayna wala ma kaynac a Irifiyen? Ma yeǧǧa manaya, ma qa ssawarex wa. Mamec temsa? Lianna yuf ikenniw, yuf ikenniw. Qa mri teǧǧam d iwdan, qa itiri wa izemmar a xawem ibḍu ṣa Muḥemmed Aɛalawi, a Irifiyen. Qa ssuq-nwem ixwa, a Irifiyen. Wa ssuq-nnex ra neccin ixwa marra, illa man raḥima Rebbi. Wa cek tarwaḥed tessned illa yeɛni xak tqessast tawriqt. Wa maɛa dalik tqessast, ay Arifi, tqessast. Wa traḥed ɣa uɣarabu mkur char yeɛni xawem, mkur ɛam yeɛni, mkur ɛam yeɛni xawem. Waxxa ya menni tennayem g uɣarabu-nni tarwaḥem. Txeṭrem dinni, traḥem, wellah, maɛlik ɣa teggem ttijara g ipubriyen. Traḥem, tessaɣem zi marjan. Jjent-as abrid qa iɛemma-d zi marjan. Wa tiḥed ca ɣa umac-nni Arifi, apubri-nni din itmenḍan, wa ɣas triḥed ca, wa ɣas triḥed ca. Wa xmi ɣa txeḍred ɣa Arrif, a teṭṭsed tiweccat uyuɛaḍ ɣar ɣab a sent-tawid tinɛac. Wa tɣi Sṭanbul tinɛacin di Arrif. Wa inni ɣa ǧǧa tinɛacin ṣḥab taḥcict tcemrač, wa teggem bu lmacariɛ di Arrif. Illa mara teggim lqahwa znuzam-as 60 duru, di Nnaḍur bnadem wa ɣas ra duru. Wa ta d tidet-nwem, ta, ta. Wa lḥaqiqa-nwem ta, a Irifiyen, ta. Uca qebrem nix wa tqebbrem. Ini-d yemma-c, ini-d baba-c, ddenya haniya. Walakin qa ta d tidet, ta d tidet. Ta d lḥaqiqa-nwem, ta d ta. Wa neccin d ij n cceɛb ɣabi. Ij n cceɛb wenni d-ɣa yasen ad aɣ-tiḥca. Ij n cceɛb wenni d-ɣa yasen a xax-ini. Ij n cceɛb wenni d-ɣa yasen ad ax-yaca. Wa ta d tidet-nnex. Walakin umac Arifi mara yucar-ac 10 duru a t-tenɣeḍ. Mara yekka-c-d di tmurt a t-tenɣeḍ. Mara iɣzar-ac-d ɣa taddart iẓra tamɣart-nnec a t-tenɣeḍ. Wa ta d lḥaqiqa-nnex, d lḥaqiqa-nnex. Wa nesnuffa ca, wa nesxariq ca x wayawya. Wa neccin d ij n cceɛb d aɛeffan ig wayawya, d aɛeffan. Walakin ig rbarani d imedrar, d imedrar. Wa mxiyya zzay-wem itesra bnadem issawar taɛrabt itettu ixef-nnes. U mxiyya zzay-wem itas-d ɣas urifi itetta ɣas iǧǧi-s tagi ma s-tekcem. Mara yus-d ɣak uɣabi tegged-as ura ticced-as kurci. Wanita d lḥaqiqa-nwem a Irifiyen. Uca nara ma nesxarq x wayawya. Qa nec wa zzay ẓarrem bu ixariqen. Wenni umi wa yeɛjib wawar-inu ad iffeɣ ad yaḥ ad iṭṭes. Ad ifarrej di duzam ad iṭṭes. Teɛjib-ac tidet ḥess, wa c-teɛjib, ac-d-yawi Ṛebbi ttisaɛ, wa day tfarrej ca, u nec aṣlan wa c-nniɣ bu farrej day. Mara tinid yemma d baba, qa yemma qa darec, Wa sxaḍẓax ura wa tẓarrax, nra ma tfarjed dayi. Tidet-nnex ta d ta. Lḥaqiqa-nnex ta, neccin d ijj n cceɛb, necreh ayawya, nḥessed ayawya, ɣax lḥiqed x wayawya. Wa mara itwarac ẓarren ci iwdan di live, icarreh-ic, icarreh-ic. Wa ta d tidet-nnex, ixeṣṣa zzay-s neɛtaref. Mara wa teǧǧid zi lqabila-nnes wa c-iqebber ca. Mara wa s-teɛnid wa c-iqebber ca. Nra ma nesxarreq x wayawya, nra, ta d lḥaqiqa lmuṭlaqa. Ad nkemmer x lmuḍuɛ. Bixtiṣar, Ṣṣeḥra testafed zi Lmuɣrib ɣebban. Wa maɛa dalik, qqaren-as i Lmuɣrib: beɛɛed-anex, awj-anex, qa cek d lmustaɛmir, ejj tammurt-nnex. Amma ya Arifi, qa d ddula i zzay-k istafaden, d ddula. Maci testafad zzay-k wa, la. Wa tmaras di lḥeqq-nnec kull anwaɛ l'ibada, l'ijram, waxxa ya menni, aqa teṭṭfem di sidi-twem ccrif, di Lkaɛba ccrifa, aqa tmenɛem dayes, tzeyyarem xas, qa neccin d imeɣrabiyen, aya sidi ccrif, qber xanex, ɛḍa xanex, a niri d isemɣan-nnec. Muḥemmed Ɛalawi iqqar-awen beɛdet-ayi, icarh-i kenniw, icarh-i kenniw. Ineqq-i kenniw, itegg-i kenniw di reḥbes, ibellaɛ xawem mriǧ, issekc-i kenniw i rebḥar. Wa maɛa dalik, kenniw tmenɛem dayes, aya sidi ccrif. Aya sidi Muḥemmed Ɛalawi, amir lmuminin. Aya ayyaw n sidi nnbi, a x-tneqq f nneɛret-nnec. Aya sidi nnbi, اللهم انفعنا بمحبتك وبركتك. Wa ta d tidet-nwem, ta, ta. Waxxa. Ad nkemmer awar. A wem-d-iniɣ ict tḥajit, maci d tḥajit, d tidet. Iɛawed-it ijj n tawmat iḍennat. Nniɣ-as billah ila ɣas amcan-nnes, tiwecca di live ɣas amcan-nnes. Yenna-c ijj n lmalik, xu lmalik-a d Muḥemmed Ɛalawi. Tuɣa ɣas aṭas isemɣan. Ɣas aṭas isemɣan. Isemɣan-nni farḍen-as, messeḥen-as, wa rezzun tinɛacin ura d lḥuquq. Isemɣan, aɛmud, akda. Ijj umuṛ lmalik-nni yuḥerr, imell, iḥinn wur-nnes, inna-s rexxu nceggar ad mmtex, ddenya-ya wa tɣimi ca, min ɣa ggex? Inna-s ad wcex lḥurriya i isemɣan-inu. Iwc-asen lḥurriya-nsen, ismun-iten-d marra, inna-sen lmuhim, xsex ad awem-iniɣ ijj n wawar, qa da tettaɣ-awem lmusamaḥa, aṭas i xawem kafsex, aṭas n lxedmet i day txedmem, wa d awem-kciɣ tinɛacin, ktiɣ kenniw, ḥeggaɣ kenniw, wwiɣ kenniw ɣer reḥbes, nɣiɣ-awem tarwa nwem, ssekkeɣ-ten di reḥbes, rexxu yewweḍ-d rweqt, kciɣ-awem lḥurriya-nwem. Ikkes-d cwayt n tenɛacin, igga-sen ijj n melyun, melyun i ijjen, inna-s yalla, iwc-asen isaɛdan d rɛawdat, inna-s yalla, ruḥ, a wem-d-yawi Ṛebbi ttisya. Min ɣa yewqɛen? Iba semma isemɣan-nni, nyin x iysan-nsen d ikiḍan d winat. Muhim, ṭṭfen abrid, isin tinɛacin, isin cwayt n macca, uca bdan tazzren. Qqimen ggwan, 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 ggwan. Armi inna-c ḥenna, wwḍen mani d ɣa tci tfuct. Umi ɣa xeḍren dinni, ɣzan ammu d wammu. Ufin manay-nni wa sen-t-itečča. Ɣzan g wayawya. Nnan-as qa neccin wa x-ineffeɛ ca manaya. Uca ktin-d ddumitu ass-nni, x iɣyar-nni, ya menni zid, zid, zid. Armi d-ɛeqben ɣer lmalik-nni. Mi kenniw yuɣin? Inna-s a weddi qa neccin wa ɣax mani ɣa naḥ. Qa Sidi Ṛebbi ixleq-aɣ d isemɣan. Neccin a c-nexdem, a c-neɛbed, ar ɣa nemmet qa mux igga Sidi Ṛebbi. Ad nkemmer tḥajit-a, ssitim ad as-tfehmem. Ad nkemmer x lmuḍuɛ. Madam nessiwer-d semma x irifiyen i yeṭṭfen di Muḥemmed Ɛalawi, d yinni ikessin bandu n Lmeɣrib, d rrumuz-nnes ila axirih. Ad awem-d-nesseḥḍar ijj n tnayen lamtila. Muhimmin aṭas. Ay twadmem cwayt dɣya waha. Waxxa. Muhim ad tessnem waha, illa min d awem-qqareɣ nican, wanita d ijj n lmuɣenni, d Ṛebbi zi Nnaḍur, meɛruf, itɣenna-c. Aɣennij-a wa itɣenna c x Arrif, amezruy, kda. Maca aweɛrur-nnes din bandu n Lmuɣrib. Subḥan Llah. Qqimet, ad daysen nfarrej ci ḥaja, wa s-teggex bu ṣṣut lianna ɣa yiri lmuckil. Maca tfarrjem wa, sḥas. Xzat mliḥ. Waxxa. Iqqar-as min neɛna neccin, ma wa danex tessinem, neccin d Irifiyen s iẓuran d ddem. Mezyan, mliḥ, muhim. I tɛeccant-nni n lmusteɛmir amuɣrabi, min din tegg? Min din tegg? Amek as-teggid? Tɣennec x Lmuɣrib. Ini neccin d Imuɣrabiyen, ac nefhem. Walakin cek, neccin d Irifiyen. Maca s iẓuran, wa ssex min ɛnan iẓuran akk tin ɣa Rrbaṭ ura ɣa Fas. Maca fi nefs lweqt kessid bandu n lmusteɛmir amuɣrabi. Semma ɣir menṭiqi manaya. Waxxa. Ad awem-neddu ɣa ijjen ḥajet nneɣni itأkkad bilmelmus wi yeǧǧan d lmustehdaf zi manaya, qqimet akid-nex. Sḥesset mliḥ, mliḥ. Muhim, ɣas tekcem ijjen 2 minutes, ad awem-d-neqreɛ cwayt wur, ad tɛuqqem ci ḥaja, walakin maɛlic, maɛlic, neccin qa nennum. Waxxa, sḥesset mliḥ. Raja, raja, ɛad ac nniɣ usiwer, ḥma nniɣ-ac-t. Ac temsa yugad yegg mliḥ. Muhim, aqqa, Allah ɣaleb, as-xsiɣ ad ssaɣeɣ tilifun, muhim, ra nec ad ɛerqeɣ cwayt nnefs, maɛlic. Uca ɣa awem-d-neɛqeb deɣya. Ad teslem i rfḍayeḥ, rfḍayeḥ s uɛarric ɣa Irifiyen. Qqimet akid-nex, wa ad tẓam ijjen faḍiḥa tameqqrant nhar-a. Iwa, deɣya, Allah yehdik. نسافر معكم. Iwa, ha mliḥ, ha mliḥ, ha mezyan, ha mezyan. Lmuhim, sḥesset, dayes 2 minutes و50, as neṣber. Yallah, maɛlic. Bismillah. نسافر معكم إلى الديار الهولندية للتعرف على الفنانة المغربية الأمازيغية نوميديا المرابط، ابنة الريف المغربي، لاكتشاف محطات من مسارها الفني في البورتريه التالي من مدينة أوتريخت الهولندية بتحرير سعيد أجانا. ابنة الحسيمة رغم صغر سنها استطاعت أن تغني أمام ملكة هولندا خلال حفل تسليم الحكم إلى ابنها، كما وصلت إلى نهائيات The Voice Kids. ونربط الاتصال مباشرة من مدينة أوتريخت الهولندية لنجد هناك الفنانة نوميديا المرابط. مرحبا بك نوميديا. كنعرف أنه ما كتهضريش بالدارجة المغربية بطلاقة، ولكن ممكن أنه تجاوبينا بالريفية. تساولت تاريفشت، بغينا نسولوك في البداية. Danita, wa ad ḍeḥceɣ cwayt. Labud ad ḍeḥceɣ. Maɣar? Tṣewwret amuɣrabi-ya wa, id ur issawar tmaziɣt. Irmed tarift, subḥan Llah lɛaḍim. Wa id ur lmutasamiḥin, Inna-s ad tessiwred tamazirt. Wa ǧi d amnuzar a lalla-inu, siwer tamazirt. Ɣir in-asen Lmuɣrib mezyan, ɛaca sidna, waxxa ɣa tessiwred lluɣa n jjnun, ddenya hanya. Ma tesram-as, ma tesrim ca. Inna-s ad tessawar tamazirt. Imci ula imeɣrabiyen bcekr. Lmuhim, nkemmer x lkarita lɛuḍma, sḥat. التتويج ديالك كأفضل مغنية في هولندا، الجائزة ديال Fanx Music، اش ممكن نعتبروها بداية، يعني amezwaru للأعمال ديالك الفنية، ممكن تاخذك للعالمية، ماشي فقط غير في المغرب وفي هولندا، ولكن في العالم كامل؟ شكرا. Ucin-ayi ttekrim-nni tameqqrant. حظيت بتكريم كبير. حظيت بتكريم كبير وفزت بجائزة فنانة السنة المخصصة للمرأة بهولندا. أديت أغنية Tout est bon، لقيت إقبالا كبيرا وفتح. علاش اختاريتي الغناء باللغة الأمازيغية، بالريفية، فيها دمج مع كذلك اللغة الهولندية؟ أشنو التأثير كذلك ديال الأب ديالك، الفنان با رشيد، في المسار ديال نوميديا؟ شكرا. شكرا. Nec، أنا كبرت في جو ثقافي مغربي. La culture du Maroc, du tmaziɣt, and ruxa nec. رغم أنني ولدت هنا بهولندا، عندي ارتباط كبير بالمغرب. أحب بلدي. Lmuhim, tenna-c a sidi, waxxa txerq di Hulanda, maca ɣas ddem d ameɣrabi. مع الأسف، ɣas ddem d ameɣrabi, wa ssinex ma is t-id-tisi ddem ameɣrabi, ma zi baba-s, ma zi yemma-s, رغم أنه neccin nessen illa baba-s d yemma-s d irifiyen ssnayen. Walakin, سبحان الله العظيم, ad nkemmel. Nec xzax di internet, xzax kulci, aṭas n times ruḥeɣ ɣer Lmeɣrib, ṭaḥeɣ ɣer Lmeɣrib aṭas, teɛjib-ayi ccna n taddart, ticca-yi the feeling like I'm home. Like, ccna aqa-yi di taddart, aqa-yi mliḥ, aqa-yi happy. Texseɣ Lmeɣrib aṭas, Lmeɣrib ɣas. إذن عندك هذه علاقة كبيرة وارتباط كبير بالمغرب وبالثقافة المغربية. لن أنسى أبدا أصلي المغربي، وسيكون دائما حاضر في أعمالي الموسيقية كي يتعرف عليها الأوروبيون. Ikmer aṣel-inu. So, ad ẓẓameɣ aṭas lmusiqa tamaziɣt, tameɣrabi, tahulandect. A sidi, mliḥ, mliḥ, mliḥ. Negguɛ di lemliḥ tani ana. Negguɛ mliḥ, negguɛ ɛawed di rfeḍr-nni, ɛawed aqax di plus tani ana. Muhim, waxxa semma twarix rebɛa n aytmaten-nnex ḍeḥcen, walakin yemken ad nru. Yemken manaya wa ǧi bu iseḍḥac issru. Ɣucek taḥenjart, texreq di Hulanda, temɣar di Hulanda, ɛebban-tt Ihulandiyen, sseccen-tt mliḥ, kcin-as aɣinni n Hulanda qa yeṣbeḥ d zzebda. Arami tujed, yufi-tt Muḥemmed Ɛalawi, tenna-c nettat d tameɣrabact, tiri mliḥ mi tarweḥ ɣer Lmeɣrib, idammen-nnes d imeɣrabiyen. Danita aseqsi. Semma wi yesqenɛen iḥenjiɛen-a, nix wi yetḥemmalen mes'uliya iḥenjiɛen-a, i ixerqen da, mɣaren da, ɣad itwari ixef-nnes d ameɣrabi? Wi yetḥemmalen mes'uliya? Nec qqax d lwalidin-nsen. Lwalidin-nsen tḥemmalen ij lmes'uliya tameqqrant. مع الأسف الشديد. Wa d ij umxumber d ameqqran aṭas, iqseḥ aṭas, li'anna ɛǧinna i d awem-nnix, aḥenjiɛ xmi t-id ɣa tessemɣar, rxu taḥenjiɛt-a Numidya, qa d tameẓyant, wa zemmaɣ ad tt-lumex cexṣiyyan, la. Taḥenjiɛt-a maɛlik temɣar deg ij n wacun d arifi, baba-s d yemma-s ssnen-as min yeɛna ma is-d-tusa. Iri mustaḥil ad teqqar awar-a, qa nettat tfaḥ, teqqar-asen imeɣrabiyen ad ruḥen, kda, tfehmet? خاصة أنه baba-s d yemma-s d ḥedd nneɣni usin-d ɣir-as ijjen ssiyasa usetlaɛ niɣ n ttehjir i yenhej lmusteɛmir ameɣrabi contre Irifiyen d lejdud-nneɣ. Walakin nhar-a taḥenjat-a wa tessin ca manaya. Nettat wa tessin ca, illa twasit-nnes ɣa Hulanda, waxxa nettat teffeɣ-as mliḥ, walakin tuɣa din ijjen istraṭijiya, ijjen ssiyasa, ijjen lxelfiya mumenhaja, medrusa, bac Irifiyen ad xwan zi Arrif. Wa tessin ca. Wi s ɣa yessecnen manaya? Wa s-tessecn baba-s d yemma-s. Wac baba-s d yemma-s ssecnen-as manaya? لا أعتقد. لأن maɛlik da s-ssecnen irin twarat nhar-a. Waxxa. Lmuhim. Idan xu ggiɣ-awem-d vidyu-ya. Mayemmi d awem-nniɣ aǧinna ɣa ladilla melmusa, illa lmustehdaf zi manaya d Irifiyen, aqa-wem ddalil. Walakin في نفس الوقت ddula-ya tbeyyen-d x ijjen lhacaca, belli d ijjen ddula d walu. Tegg lleɛb i iḥenjan imeẓyanen. Awd Numidya, ini-as qa nec d tameɣrabect, tefreḥ, nnan-as ixeṣṣ ad tḍeḥceḍ xmi ɣa teqqareḍ Lmeɣrib ɛziz ɛliya, mezyan. Twajmin-as tmaziɣt, lianna iseqsa-nni tuɣa déjà ssken-as-ten, teɣri-ten, tessen, qa nettat wa tessin bu taɛrabt. Racid Anas, nec d Arifi, kessi-d bandu n Lmeɣrib. Ixeṣṣ ad yini manaya, ixeṣṣ ad yini belli Lmeɣrib isemma يتخبط. Ɣas ijjen ttaxebbut d aɛeffan iqseḥ. Waxxa. Ijjen ttaɛliq basiṭ, semma d iseqsan. Aseqsan Irifiyen, xu tṣewwer ay Arifi. Maɛlik taḥenjat n Numidya texreq di Arrif, temɣa din, tɛebba din. Wac ad taweḍ mani tewweḍ di Hulanda? Jawbet kenni, rubbama ay tinim ad taweḍ. Maɛlik semma wa d-tusi ɣa Hulanda, iraq din di Arrif nhar-a tɛana, jjuɛ, lfaqer, yemken wa tif mizi ɣa tkemmer tɣuri. Niɣ iri yus-d umxazni nha ɛicin zi 7 2017 ca t-iwwet meskina, as-yarẓ aɛrur. Xza cḥal n temɣarin i din di Arrif ḍiɛent, la musteqbel, la dar, la dewwar. Tamɣart taru ɣa tewwaḍ, tamɣart wa tufi sbiṭar, tarwa-nnes kemmren tɣuri qqayen tmenḍan, rehracat, lkunsirat. Walakin manaya wa zemma ad twara, mayemmi wa twiri, lianna nettat xmi d-tas, tas-d ijj umur di ɛam, itban-as-d manaya-nni d jjennet. Walakin mara tejji-t din, tekkes-as passport, tekkes-as lecwaɣeḍ, tenḍart di Arrif, uca teɣza ammu d wammu, ad twara illa mxazni ass-a d ssa, wac teqqar bu nec d tameɣrabect, teftaxar illa nec d tameɣrabect. Waxxa. Idan danita neqqar belli lmes'uliya itḥemmal-tt lwalidin-nnes. U ɛla dikr semma lwalidin-nnes, g ijjen vidyu-nnes, vidyu-ya wa ufiɣ-t di Facebook, ggiɣ-as ijjen commentaire. Ḥerfiyan, am wi d as-nniɣ. Wa nniɣ awar aɛeffan, wa nniɣ tikkra, wa ca n ḥajet. Nniɣ-as semma zi lɛib u lɛar, ijjen tḥenjat am ta, tɛebba Hulanda, tɛebba, tarit d ijjen ḥajet tameqqrant, ɣa umeggaru tekca-s i Hulanda s weɛrur, tusa-d ad tmettel Lmeɣrib i isebben di ssiyasa n ttehjir umi d-uzzren x baba-s d yemma-s ila axirih. D manaya i nniɣ. Muhim, tarra-d xafi din rubbama d yemma-s, min zi tenna-yi di ǧǧi. Yeɛni s kalam, wa teqqar bu ca n trifect semma teḥtaram ixef-nnes. مع الأسف الشديد. Wa zemmaɣ a wem-d-iniɣ min da yettura dinni, walakin isejjel-it ttarix, apuntaɣ kulci manaya-nni. Yemken ad d-yas ijj nhar xas nessiwer. Yeɛni bac ad tessnem waha wi itɛebban iwdan-a. Ɛla ayyin. Awal ameggaru i d awem ɣa ssecneɣ di lmuḍuɛ-a. Ssitimx ad yaweḍ ɣa tḥenjat umi qqaren Numidya. Tmenniɣ-as ad tẓer. Ssitimx ad as-ssiwḍen vidyu-ya. Ad tfarrej di vidyu-ya d as-d ɣa kceɣ rxu. Ad taf ad tessen illa maɛlik aqa-t dinni di Lmeɣrib, wa ɣas bu passport-nni ahulandi, ira yuqeɛ-as amacnaw ta. Ad nesret i vidyu-ya, u mbeɛd ad nkemmer lmuḍuɛ. Rxu a mmi, bab-nnes lfaqen, iwa qa ssufɣen, iwa ɣari mani ɣa raḥeɣ. Cu ɣari mani ɣa raḥeɣ, tadda tarci, min tettun wenẓay, kwi xuɛra. Kulci yarca, ɣari mehrac-nni ḥenjan hercen. Nec xeddmeɣ a mmi d adda waha. Rxu ɣari bu ṣṣeḥt n cayida, ayad immut, ɛamayen. Iwa rxu lmuḥsinin tettaɣ-asen, mara xsen ad iggen xaci lmejhud, d wenni lḥijj-nsen, ad iggen ɣa ca n wexxam di tesmenqt-a waynu. Ayen i asen-tettaɣ lmuḥsinin, ad ten-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, in ca Llah. Ggiɣ-d vidyu-ya n ɛmada, ad t-nejj danita, bac ad tessen taḥenjat-a iteftaxaren illa d tameɣrabect, ad tessen min itegg wenni umi qqaren Lmeɣrib, yessma-s tirifiyin, ijj-itent tanita wa tufi ra min ɣa tecc, ra min ɣa tsu, ra mani ɣa tezdeɣ. Lmuḍuɛ ikemmer, ad qadawem, qqimet akid.